I ga fato apartar tuto. Dopo i ga dito: "Va, come che xe disipà." Dopo in quatro i partì, i ndai zo pa stradea. Ghe gera el campo. Dentro 50 metri ghe gera la siesa, che ndava, e i ndai tuti dentro su riva. E i ga mandà i cada parte de là, che ghe gera la piantaria de Morelli, de là. Solo che la piantaria de Morelli. E i ga mandà, quando i ndai avanti, i ga tirà co la mitra, i ga copà Bragato. E che i ga fato na ora dentro sul coso, por Marco. I ga corso drio, i ga tirà su. I ga mandà avanti, i ga tirà, e i ga batù la testa su co Morelli, e là ghe sta. E ma Morelli xe morto? Morto, 44 ani. Ma Morelli xe stà tanti ani, morto, cioè, morto, certo. E se ga, qui, tuti che ga stà erba, fiori, e se ga come... Secà. No, secà. Le se ga consumà a ferume. E xe morto, però nisuni xe ndai a tirarlo via. Ah, ma tu credi... Lu xe stà là, e lu se ga consumà da quando che xe morto, parché anca xe seco, straseco, formiche, come, e se ga, nisuni ga mai tocà. E se ga distruto, finìo, finìo, finché xe stà tuto ferume. Ma parché xe morto? Che sia morto proprio par... Parché che altri no xe morti? Ciò, questa xe la domanda. Ah, eco. Ciò, batù la testa, xe morto Morelli. Dì, pol esare anca morto, subito, però ma sta ben, sto Morelli compagno de che altri, un poco a volta, un poco a volta, e xe morto, e lu riva sempre a saear. E no se ga mai tocà. E se ga distruto, se ga finìo, tuto ferume, consumà, e là xe finìo.